Khapangni India 25 News Channel nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok nai tongo salbrum brum no India 25 News Channel. Hinkhe phaidi tabuk Tripura hasteo tamo bwtwi bahai tamo wnglai tong thwngkwrwng bodolni phaising mokol kaiwi nailaiyanu yakheba bwswk joratwi ligi lagai wngjak Tripura hasteni thwngkwrwng bodol. India 25 News Channel sana naima khe haisi na BJP na Tipra Motha na CPIM Congress kebono hamya sanani naimani kok ya. India 25 News Channel sana naima khe haisi sal kisa swkang puilani simi dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma. Tamni bagwi ha tei dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma Tipra Mothano yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Phiyaba kwbangmano neta kotor kotor hinjaknaino dal bidal bodol yakarwi BJP bodolo hapkha. Phiyaba mungsa Tripura hasteo Paritosh Debbarma bodol yakarwi BJP bodolo thangma hai wngma nukyakho waisa phano. Hwnkhai Paritosh Debbarma Tipra Motha yakarwi thangma bai kwbangma neta MLA MDC ni bwkhaktwi koktwma awimungrok nukjakha. Paritosh Debbarma le Tipra Mothani bwswk joratwi kotor kuchuk neta. Tamoni bagwi obo hai khe Tipra Motha bodol koktwma awina nangkha. Belaino swngmung kotor achaijak tongkosong lukurokni thao. Hinkhai tini Paritosh puilani simi ha tei dophano hamjagwi bubagra bai bakha tongwi tamoni achomsa nokha kilikya watwi wama hai khe Tipra Motha yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Tamo Paritosh Debbarma Tipra Motha party o achukthai rijakyani bagwi da obo hai khe yapri sekhna tabuk BJP bodolo Paritosh Debbarma na achukthaini bagwi na rangni bagwi tamoni bagwi tini o yapri senani nangkha Paritosh Debbarma. Tei Tipra Motha bodolo puilani simi ha tei dophani bagwi samung khlai thani tamo khlaijakha phaidi hinkhai sawi malaiyano India 25 News Channel ni bwkhaktwi srai srai khe. Ao tabuk kok khe haisi tabukni jorao belai khe haste ha gwnangwi khugo khugo tei social media rogo belai khe salaijak tamo khe Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma. Kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni, kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni bagwi Tipra Motha yakha. Bubagrano dhukka rikha, Tiprasa no phalwi chakha Paritosh Debbarma hinwi. Kebo ba sao Paritosh Debbarma je kok samani thaisa phano tatal kwrwi. Kubui chachano Tipra Motha o kunu system kwrwi khano tamoni hinkhe bodol kaisa o walaima thakya, sejalaima thakblaiya. Tipra Motha tei bubagrano hamjakya wngwi thangya. O thokai dopha tei bubagrani mung phalwi chanai neta rokno Paritosh Debbarma nangmani phunugwino rikha. Tabuk kok khe haisi tongkosong lukurok kisa cherwi nailai siwano bobo kubui bobo tatal phaidi chini mangpili o. Chini 48 Koromsorani kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani bubagra bai chongjak warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma. Bo thangnai 2 din age Rabindra Shatobarshiki Bhavan Agartala go hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinoi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinwi bo thangkha. Kintu oro nungkha 920 je voter hinwi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak se nungkha BJP ni, jemon mukhyamantri theke shuru khe tini Bikash Debbarma, tribal welfare ni, chini mondol president Monu Solengka, MDC Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak chwng nungkha obo Koromsora, 48 Koromsora ni kono makhang soila. Obo pasapasi parshobyorti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, mahai ni borok rok jonojati je, Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro o program o bo schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro nungkha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsorani Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kaisa kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha. Thangjak bini loge koyekta dui gari totoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok wngkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kaisa mano ang nini Kontho Koloi, Koron Tripura hinwi tongmani nini Dhananjay Koloi songno. Bo IPFT ni bongni, IPFT abo BJP o tongmani se bo. Hingke obo kuno Tipra Mothani thangbai oro keu attend khaijakya ba o BJP o samil wngjakya. Obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agibo bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Motha founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kuno bono kuno tongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh Bharatborsho je kono party o thangwi yapri romano, kintu bo je samani system, Tipra Motha tongnai je system bo chajakliya, bono baddo hoise bono daka rwi mahorkha, bo maphaikha, obo system patanai sobo. Chini party ni tak ponto supremo Maharaja Bubagra tongo, president tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani party ni porikathamo wngkha central level bo se paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system wngya, system chaliya. Hingke bo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khachuksa Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe wngnai. Kintu bo Tipra Motha bo tongwi BJP thamani obo totally chini bai kuno ongo kwrwi oro. Chini Hinkhe norok nugwi mankhwna mangpili o swrai swrai khe tamo bobo hai bwtwi mangpili. Yang sanani thangkhe Paritosh Debbarma Tipra Motha tei Bubagrani bisingtwi Tipra dophani thansani kokno puilani simi satungno satung hinya, watino watwi hinya. Kasing bomol hai khe hadwlwi budwlwi chawi Tipra hasteo borok kisisa tongphuruni simi Bubagrano logi riwi phaio hinmani abole joto tongkosong lukurokno nukjak sijak. Paritosh Debbarmano baksa ticket lub dophani bagwi mungsa kaham khlaimani kwrwi hinwi salaima nugo baksa baksano. Phiyaba tongkosong lukurok ba swrai swraino nukmale Paritosh Debbarma Tipra Motha NGO songchaphuruni simi Tipra Motha Party ADC chongmarini bagwi thai thai kok pirwi tongphuru rogo bono mangno buino MDC swnamna bagwi thai thaio kok pirmani nugo, bodolni bagwi se samung tango bini sakni bagwi ya ble. Thangnai ADC chongmarini salo Paritosh Debbarmani bupha bo thwimani koktwma bo joto tongkosong lukurok bebakno nukjak. Paritosh Debbarmano tabuk hamya sanai rokni bagwi Delhi o thanglaima jorao 48 Koromsora Assembly ni YTF President Niren Tripura tei bini bodolok Tiprasa koktwma thumnai rok bai kok banglai phuru chwng koktwma thumnai rok aphuru bo news khaitwi khaitwi wngmani chwng Tiprasa koktwma thumnai rok Paritosh bai kwrwngmani chwngno si mana khlaijao ble Bubagrani mwkhang hamya wngano hwnwi. Phiya je thansano swbaina muchungya a borokni bagwi se hamya salaijak tabuk. Abo khe tabuk lukurokbo bujiwi nailaithai sabo tatal sabo kubui kok sawi tong. Je mungwi je kaisa social media o kwbangma viral wngwi tongo je nwng ni dolo Tipra Motha karwi je tabuk ni dolo bachana naimani abo jora tei kubui sir sai khwnarikhe kisa. Kubui kok abo. Sir, nwng tangwi Tipra Mothani tini khoroksa dophani bagwi samung tangnai hini sinijaknai tini tangwi haikhe Tipra Motha bachaya karwi tini ni dol bachanani nangkha sir? Abono dophani bagwi uansugwi no o step ma naharo. Karon khe oro emon ekta situation ground report o. Norok bo ground no phaiwi report nai mano. Candidate no twiwi candidate local nailaio, tai field ni borok no nailaio. Hwnkha hwnkhe tabuk je chini oro sabo bagwi tabuk officially kuno declare khaijak kho. Hwnkha khe puila na ek number to chwng officially babe party ni je systematic district committee theke block committee obdi kuno information chwng tabuk joratwi maya sabo candidate wngnai wngya. Hwnkha khe candidate rwna thangkha khe somoi bo kisa bepar, somoi ni bo bepar tongo, nini affidavit affidavit khaina hoito ba kebo internally khobor manwi de thik khai torkha bo to saimanya. Hakhe sir, tamni bagwi norok hapilaiya wngma kwlaikha abo public rok naio local. Chini oro candidate jodi local ni bisingo je kuno bekti jara samung tangnai ni bisingo wngkha hwnkhe chwng jara voter rok ba kormi rokno chwng control khainani chini thani khomota tongnai ba control khai mannai chwng. Wngkha hwnkhe tabuk proshno khai jodi phatharni ba kebo siningjakya borok wngwi tongkha hwnkhe voter rokno romna rwknani kisa somosya nangnai. Abo motamuti serai serai no nukjagwi tongo, aro Tipra Mothani wngwi kwplai wngnani khub kothin, mane paiya se wngnai ta. O karono o songothono romna rwknani thangkha hwnkhe, o aswk Tipra Mothani je songothon aswk oro tongmani, a voter rokno romna rwknani thangkha hwnkhe bikolpo chinta khainani baddo wngkha hai se. Teibo senior leader rok tongo, borok bai ang kwrwngo. Ang je jagao age Congress rajnitik dolo khai tongphuru, swrwngnani kaisa muchungma tongo ani thani. Ang bai okra rokni kok ma khnao, jara swrwngnani muchungnai hwnkha khe bini senior okra rokni kok khnai ma tongo. Hwnkha khe amo hai kheno ang onek swrwngkha, swrwngwi ang kisa uansugwi tabuk ani bujima kha hai. Ang thanai Bidhan Sabha election o ang candidate wngkok khaikha. Already scrutiny rok wngbai no ang candidate declare rijak kha. Hwnkhe a candidate riya kho, riyani swkang chini senior most nationalist top leader. Bo ano, bono thangwi ang jukti swngkha. Khe bo ano sao, "Nwng amo hai khe jodi rinani khomata tongkha, hwnkhe nirdol hisabe nini dolni sakani hoite jeta sakhlaijakmano maniyawi, ba nini uklogo dol tong phano, nini uklogo supporter tong phano, nwng riwi candidate ribaimani, bachabaimani ulo twi sanani jodi nangkha hwnkhe abo bo nwng sahos tongna nangnai," hinwi ano phwrwngkha ta bo. Hwnkhe riya sani ang to joto ni thani, okra rok ni thani ang jukti nao, tai public jehetu dol ba, dol ni thani bo jukti manao, abo bektigoto, kebo buphani sompoti ya rajnitik, abo bektigoto dol joto wngkoknai abono. Khe a jora bo dol ani logi tongo. Yang tei babaisa bwkhak sanani thangkhe 48 Koromsora o lai thangnai Chongbari phuru o Tipra Motha bodol khlaiwi no teisa Tipra Motha no naislejagwi Khairendra Reang Tipra Mothani against o independent candidate riphuru chajakya abo system bo khlaiya hwnwi samarok nukmani Paritosh Debbarma no ba bini bagwi ticket sanmani rok nukya le tabuk Khairendra Reang ni kwtal khe khuk khengthani o bo obo srai srai wngkha je aphuru o bo Tipra Mothani against o independent candidate rimani bini senior leader rokni jukti bai se rio hwnwi. Aro kwbangma bujithai tongo sabo o senior leader. Tangwi bubagrano puito kwrwi wngjagwi Khairendra Reang no independent candidate swnam khna. Aro joto lukurokni kwbangma uansukthai tongo. Paritosh Debbarma no le dopha kaisa o, bodol kaisa o, abo hai hoda bai hodani choba khlaima nukya kho. Aro kaisa kok bujithai. Aro India 25 News Channel kunu hodano bwkha phwnangna bagwi eba chaya swnamna bagwi samani ya. Kok khe hai se a jorao borok kok siljakha EM Komol Koloi, Tipra Mothani EM, Tripura Hoda Okra Narang Birendra Kishore Tripura no Bubagrani Hosma Bujon pandao kok kisa sariya hwnwi se choba khlaikha. Abo India 25 News Channel khuk baithang samani ya. Lukurok nai naidi o mangpili o srai srai khe. Narang Birendra Tripura no map ma sanai. Sak nang yang mane tate Komol Koloi se nakar ma sanai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo. Manikukudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripura no chini EM Komol Koloi je saknangya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hoktuisani lukurok kha dulaijak, tei oboni bagwi tini kha dumung leri rally chwngwi rakholaikha. Hinkhe norok nugwi mankhana swrai swrai khe bwswk jora twi tatal ya khe kubui chini o mangpili o. Tabuk uansukthai kok khe hai se Paritosh Debbarma Tipra Mothani founder member bono kok sariya sak nangya khuk nangya khlaijago hwnwi kha nangmani kok saphuru khe bini bwkha kusu lachiya leader rok obo haiya bwkha lokna nango salaikha. Phiyaba Tripura somajni ojma no Komol Koloi kok kisa sario hwnwi se bodol kaisani dopha kaisani borokni bagwi choba khlaiwi mano hinkhe abo bobo hai bodol bobo hai thansa. Tei kaisa nangkukmani uansukjaknai kok Komol Koloi borokni narokno sak nangya kok kisa sario hinphano pandale saboni. A panda wngkha Bubagrani Hosma Bujon. O kokno to Bubagra baino salai mankhamu. Nok kaisa dopha kaisani borok ba nogono salai mankhamu. Borok dopha kaisao choba khaina swkang Bubagrano sada saka. Phiyaba sana thangkhe Bubagrani panda twtwisi lachi rimani dopha kaisao Bubagrano lachimung rimani kwlaiya da? Norokno uansugwi naidi tabuk bwswk jora tei uansukthai kwbangma achaijak tabuk aborok bebakno cherwi naikhe. Obo hai hinkhe Paritosh Debbarmani je statement o khnamani mungsa tatal kwrwi haikheno ma tongo India 25 News Channel ni bwkhaktwi le. System chaya dopha kaisao motha kaisao kwtha laimung kwrwi hinmani kokno kubui da wngkhwna Paritosh Debbarma samani kok. Tabuk sumung kotor lukurokni bwkhao laithangnai jorani kokno uansugwi nugwi phaimani tabuk Paritosh Debbarma kaisa bodolo hanang pinang khlaijagwi tal ba tal dok bisi kaisa khlaijakma yagulo bodol swlaimani le tamo chaya wngkha. Sudu aswk simiya bodol kaisao tongwi bubagrani logi himbwi ha tei dophani bagwi saka saka khe tokha thaichumo hai lukurokni bwskango. Yang panda paiwi chuwak nwng nwngwi Raj poribar dikkar, dikkar, dikkar hinwi chirigwi tongphano mungsa bodolni raida bojakya hinkai bwswk joratwi mani laimani kwlaikha Tipra Motha bodolo. Abo India 25 News Channel swnamwi samani kokya. Lukurok norokbo khwnawi naidi Tipra Motha bodolni 48 Koromsora YTF Binondo Tripurani khuktwino srai srai khe Raj poribarno dikkar, dikkar, dikkar hinmani mangpili. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso tongla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso tongla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso tongla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Tabuk norokno khwnawi mankhwna bwswk joratwi maniwi tong bubagrano. Phiyaba obo hai borok khe kaham yang sapung hopung ha tei dophani bagwi samung tangwi Paritosh Debbarma khe batpar seatni lub, rangni lub Tiprasano phalwi chakha hwnwi sawi tongo. Obo hai masa maknwi kami amchaini neta petuwa hinjaknairok. Tabuk lukurokno wansugwi naisidi sabo kaham sabo hamya. Paritosh Debbarma rangni seatni lub bai de thangmani kwlai khwna ya khe tamoni bagwi tini bubagrano puilani simi logi riwi tongmani yagulo tamoni bagwi tini BJP bodolo yapri senani nangkha. Tabuk norokno cherwi naisidi sabo kubui sabo tatal. Bureau Report, India 25 News. Khapangni India 25 News Channel naitongnai takhuk tei bukhuk song norok naitongo salbrum brumno India 25 News Channel. Hinkhe phaidi tabuk Tripura hasteo tamo bwtwi bahai tamo wnglai tong thwngkwrwng bodolni phaising mokol kaiwi nailaiano yakheba bwswk joratwi ligi lagai wngjak Tripura hasteni thwngkwrwng bodol. India 25 News Channel sana naima khe haisi na BJP na Tipra Motha na CPIM Congress kebono hamya sanani naimani kok ya. India 25 News Channel sana naima khe haisi sal kisa swkang puilani simi dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma tamni bagwi ha tei dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma Tipra Mothano yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Phiyaba kwbangmano neta kotor kotor hinjaknaino dal bidal bodol yakarwi BJP bodolo hapkha. Phiyaba mungsa Tipra hasteo Paritosh Debbarma bodol yakarwi BJP bodolo thangma hai wngma nukyakho waisa phano. Hwnkai Paritosh Debbarma Tipra Motha yakarwi thangma bai kwbangma neta MLA MDC ni bwkhaktwi koktwma awimungrok nukjakha. Paritosh Debbarma le Tipra Mothani bwswk joratwi kotor kuchuk neta. Tamoni bagwi obo hai khe Tipra Motha bodol koktwma awina nangkha. Belaino swngmung kotor achaijak tongkosong lukurokni hao. Hinkai tini Paritosh puilani simi ha tei dophano hamjagwi bubagra bai bakha tongwi tamoni achomsa nokha kilikya watwi wama hai khe Tipra Motha yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Tamo Paritosh Debbarma Tipra Motha party o achukthai rijakyani bagwi da obo hai khe yapri sekna tabuk BJP bodolo Paritosh Debbarma na achukthaini bagwi na rangni bagwi tamoni bagwi tini o yapri senani nangkha Paritosh Debbarma. Tei Tipra Motha bodolo puilani simi ha tei dophani bagwi samung khlai thani tamo khlaijakha phaidi hinkai sawi malayano India 25 News Channel ni bwkhaktwi srai srai khe. Ao tabuk kok khe haisi tabukni jorao belai khe haste ha gwnangwi khugo khugo tei social media rogo belai khe salaijak tamo. tamo khe Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma. Kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni, kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni bagwi Tipra Motha yakha. Bubagra no dhukka rikha, Tiprasa no phalwi chakha Paritosh Debbarma hinwi. Kebo ba sao Paritosh Debbarma je kok samani thaisa phano tatal kwrwi. Kubui chachano Tipra Motha o kunu system kwrwi khano, tamoni hinkhe bodol kaisa o walaima thakya, sejalaima thakplaiya. Tipra Motha tei Bubagra no hamjakya wngwi thangya. O thokai dopha tei Bubagra ni mung phalwi chanai neta rokno Paritosh Debbarma nangmani phunugwi no rikha. Tabuk kok khe haisi tong kosong lukurok kisa cherwi nailai siwano bobo kubui bobo tatal phaidi chini mangpili o. Chini 48 Koromkhorani kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani Bubagra bai chongjak warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma. Bo thangnai 2 din age Rabindra Shatabarshiki Bhavan Agartala o hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinoi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinwi bo thangkha. Kintu oro nukha 920 je voter hinwi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak se nukha BJP ni, jemon mukhyamantri theke shuru khai tini Bikash Debbarma, tribal welfare, chini mondol president Monu Solengka, MDC Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak chwng nukha obo Koromsora, 48 Koromsora ni kono makhang soila. Obo pasapasi parshobyorti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, mahai ni borok rok jonojati je, Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro program o bo schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro nukha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsorani Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kaisa kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha. Thangjak bini loge koyekta dui gari totoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok wngkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kaisa samana nini Kondro Koloi, Koron Tripura hinwi tongmani Dhananjay Koloi songrok. Bo IPFT ni bongni, IPFT ebong BJP o tongmani se bo. Hingke obo kuno Tipra Mothani thangbai oro keu attend khaijakya ba o BJP o samil wngjakya. Obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agio bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Motha founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kuno bono kuno tongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh, Bharatborsho, je kuno party o thangwi yapri romano. Kintu bo je samani system, Tipra Motha tongwi je system bo chajakliya. Bono baddo hoise bono dakar oi bahorkha, bo maphaikha. Obo system paltanai sobo. Chini party ni tak ponto Supremo Maharaja Bubagra tongo, President tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani party ni porikathamo wngkha central level box paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system wngya, system chaliya. Hingke bo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khasuksa, Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe wngnai. Kintu bo Tipra Motha bo tongwi BJP thamani obo totally chini bai kuno ongo kwrwi oro. Chini Hinkhe norok nugwi mankhwna mangpili o swrai swrai khe tamo bobo hai bwtwi mangpili. Yang sanani thangkhe Paritosh Debbarma Tipra Motha tei Bubagrani bisingtwi Tipra dophani thansani kokno puilani simi satungno satung hinya, watino watwi hinya. Kasing bomol hai khe hadwlwi budwlwi chawi Tipra hasteo borok kisisa tongphuruni simi Bubagrano logi riwi phaio hinmani abole joto tongkosong lukurokno nukjak sijak. Paritosh Debbarmano baksa ticket lub dophani bagwi mungsa kaham khlaimani kwrwi hinwi salaima nugo baksa baksano. Phiyaba tongkosong lukurok ba swrai swraino nukmale Paritosh Debbarma Tipra Motha NGO songchaphuruni simi Tipra Motha Party ADC chongmarini bagwi thai thai kok pirwi tongphuru rogo bono mangno buino buino MDC swnamna bagwi thai thaio kok pirmani nugo bodolni bagwi se samung tango bini sakni bagwi ya ble. Thangnai ADC chongmarini salo Paritosh Debbarmani bupha bo thwimani koktwma bo joto tongkosong lukurok bebakno nukjak. Paritosh Debbarmano tabuk hamya sanai rokni bagwi Delhi o thanglaima jorao 48 Koromsora Assembly ni YTF President Niren Tripura tei bini bodolok Tiprasa koktwma thumnai rok bai kok banglai phuru chwng koktwma thumnai rok aphuru bo news khaitwi khaitwi wngmani chwng Tiprasa koktwma thumnai rok Paritosh bai kwrwngmani chwngno si mana khlaijao ble bubagrani mwkhang hamya wngano hwnwi. Phiya je thansano swbaina muchungya a borokni bagwi se hamya salaijak tabuk. Abo khe tabuk lukurokbo bujiwi nailaithai sabo tatal sabo kubui kok sawi tong. Je mungwi je kaisa social media o kwbangma viral wngwi tongo je nwng ni dolo Tipra Motha karwi je tabuk ni dolo bachana naimani abo jora tei kubui sir sai khwnarwkhe kisa. Kubui kok abo. Sir, nwng tangwi Tipra Mothani tini khoroksa dophani bagwi samung tangnai hwnwi sinijaknai, tini tangwi haikhe Tipra Motha bachaya karwi tini ni dol bachanani nangkha, sir? Abono dophani bagwi uansugwi no o step ma naharo. Karon khe oro emon ekta situation ground report o. Norok bo ground no phaiwi report nai mano. Candidate no twiwi candidate local nailaio, tai field ni borok no nailaio. Hwnkha hwnkhe tabuk je chini oro sobo bagwi tabuk officially kuno declare khaijak kho. Hwnkha khe puila na ek number to chwng officially babe party ni je systematic district committee theke block committee obdi kuno information chwng tabuk joratwi maya sabo candidate wngnai wngya. Hwnkha khe candidate rwna thangkha khe somoi bo kisa bepar, somoi ni bo bepar tongo, nini affidavit affidavit khainani hoito ba kebo internally khobor manwi de thik khai torkha bo to saimanya. Hakhe sir, tamni bagwi norok hapilaiya wngma kwlaikha abo, public rok naio local. Chini oro candidate jodi local ni bisingo je kuno bekti jara samung tangnai ni bisingo wngkha hwnkhe chwng jara voter rok ba kormi rokno chwng control khainani chini thani khomota tongnai ba control khai mannai chwng. Wngkha hwnkhe tabuk proshno khai jodi phatharni ba kebo siningjakya borok wngwi tongkha hwnkhe, voter rokno romna rwknani kisa somosya nangnai. Abo motamuti srai srai no nukjagwi tongo, aro Tipra Mothani wngwi kwplai wngnani khub kothin, mane paiya se wngnai ta. O karono o songothono romna rwknani thangkha hwnkhe, o aswk Tipra Mothani je songothon aswk oro tongmani, a voter rokno romna rwknani thangkha hwnkhe bikolpo chinta khainani baddo wngkha hai se. Taibo senior leader rok tongo, borok bai ang kwrwngo. Ang je jagao age Congress rajniti dolo khai tongphuru, swrwngnani kaisa muchungma tongo ani thani. Ang bai okra rokni kok ma khnao, jara swrwngnani muchungnai hwnkha khe bini senior okra rokni kok khnai ma tongo. Hwnkha khe ama hai kheno ang onek swrwngkha, swrwngwi ang kisa uansugwi tabuk ani bujima kha hai. Ang thanai Bidhan Sabha election o ang candidate wngkha khaikha. Already scrutiny rok wngbai no ang candidate declare rijak kha. Hwnkhe a candidate riya riyani swkang chini senior most nationalist top leader. Bo ano, bono thangwi ang jukti swngkha. Khe bo ano sao, "Nwng ama hai khe jodi rinani khomata tongkha, hwnkhe nirdol hisabe nini dolni sakani hoite jeta sakhlaijakmano maniyawi, ba nini uklogo dol tong phano, nini uklogo supporter tong phano, nwng riwi candidate ribaimani, bachabaimani ulo twi sanani jodi nangkha hwnkhe abo bo nwng sahos tongna nangnai," hinwi ano phwrwngkha ta bo. Hwnkhe riya sani ang to joto ni thani, okra rok ni thani ang jukti nao, tai public jehetu dol ba, dol ni thani bo jukti manao, abo bektigoto, kebo buphani sompoti ya rajnitik, abo bektigoto dol joto wngkoknai abono. Khe a jora bo dol ani logi tongo. Yang tei babaisa bwkhak sanani thangkhe 48 Koromsora o lai thangnai chongbari phuru o Tipra Motha bodol khlaiwi no teisa Tipra Motha no naislejagwi Khoirendra Reang Tipra Motha ni against o independent candidate riphuru chajakya abo system bo khlaiya hwnwi samarok nukmani Paritosh Debbarma no ba bini bagwi ticket sanmani rok nukya le tabuk Khoirendra Reang ni kwtal khe khuk khengthani o bo obo srai srai wngkha je aphuru o bo Tipra Motha ni against o independent candidate rimani. rimani bini senior leader rokni jukti bai se rio hwnwi. Aro kwbangma bujithai tongo sabo o senior leader. Tangwi bubagrano puito kwrwi wngjagwi Harendra Reang no independent candidate swnam khna. Aro joto lukurokni kwbangma uansukthai tongo. Paritosh Debbarma no le dopha kaisao, bodol kaisao, abo hai hoda bai hodani choba khlaima nukya kho. Aro kaisa kok bujithai. Aro India 25 News Channel kunu hodano bwkha phnangna bagwi eba chaya swnamna bagwi samani ya. Kok khe haisi a jorao borok kok siljakha EM Komol Koloi, Tipra Mothani EM, Tripura Hoda Okra Narang Birendra Kishore Tripura no bubagrani hosma bujon pandao kok kisa sariya hwnwi se choba khlaikha. Abo India 25 News Channel khuk baithang samani ya. Lukurok nai naidi o mangpili o srai srai khe. Narang Birendra Tripura no map ma sanai. Sak nangya wngmani tatwi Komol Koloi se nakar ma sanai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo. Manikukudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripura no chini EM Komol Koloi je saknangya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hoktuisani lukurok kha dulaijak, tei oboni bagwi tini kha dumung leri rally chwngwi rakhorlaikha. Hinkhe norok nugwi mankhwna swrai swrai khe bwswk joratwi tatal ya khe kubui chini o mangpili o. Tabuk uansukthai kok khe haisi Paritosh Debbarma Tipra Mothani founder member bono kok sariya sak nangya khuk nangya khlaijago hwnwi kha nangmani kok saphuru khe bini bwkha kusu lachiya leader rok obo haiya bwkha lokna nango salaikha. Phiyaba Tripura somajni ojma no Komol Koloi kok kisa sario hwnwi se bodol kaisani dopha kaisani borokni bagwi choba khlaiwi mano hinkhe abo bobo hai bodol bobo hai thansa. Tei kaisa nangkukmani uansukjaknai kok Komol Koloi borokni narokno sak nangya kok kisa sario hinphano pandale saboni. A panda wngkha bubagrani hosma bujon. O kokno to bubagra baino salai mankhamu. Nok kaisa dopha kaisani borok ba nogono salai mankhamu. Borok dopha kaisao choba khaina swkang bubagrano sada saka. Phiyaba sana thangkhe bubagrani panda twtwisi lachi rimani dopha kaisao bubagrano lachimung rimani kwlaiya da? Norokno uansugwi naidi tabuk bwswk joratwi uansukthai kwbangma achaijak tabuk aborok bebakno cherwi naikhe. Obo hai hinkhe Paritosh Debbarmani je statement o khnamani mungsa tatal kwrwi haikheno ma tongo India 25 News Channel ni bwkhaktwi le. System chaya dopha kaisao motha kaisao kwtha laimung kwrwi hinmani kokno kubui da wngkhwna Paritosh Debbarma samani kok. Tabuk sumung kotor lukurokni bwkhao laithangnai jorani kokno uansugwi nugwi phaimani tabuk Paritosh Debbarma kaisa bodolo hanang pinang khlaijagwi talba taldok bisi kaisa khlaijakma yagulo bodol swlaimani le tamo chaya wngkha. Sudu aswk simiya bodol kaisao tongwi bubagrani logi himbwi ha tei dophani bagwi saka saka khe tokha thaichumo hai lukurokni bwskango. Yang panda paiwi chuak nwng nwngwi Raj poribar dikkar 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 hinwi chirgwi tongphano mungsa bodolni raida bojakya hinkai bwswk joratwi mani laimani kwlaikha Tipra Motha bodolo. Abo India 25 News Channel swnamwi samani kokya. Lukurok norokbo khwnawi naidi Tipra Motha bodolni 48 Koromsora YTF Binondo Tripurani khuktwino srai srai khe Raj poribarno dikkar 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 hinmani mangpili. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso tangla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso tangla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso tangla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Tabuk norokno khwnawi mankhwna bwswk joratwi maniwi tong bubagrano. Phiyaba obo hai borok khe kaham yang sapung hopung kha tei dophani bagwi samung tangwi Paritosh Debbarma khe batpar seat ni luk, rang ni luk Tiprasano phalwi chakha hwnwi sawi tongo. Obo hai masa maknwi kami amchaini neta petowa hinjaknairok. Tabuk lukurokno uansugwi naisidi sabo kaham sabo hamya. Paritosh Debbarma rang ni seat ni luk bai de thangmani kwlai khna ya khe tamoni bagwi tini bubagrano puilani simi logi riwi tongmani yagulo tamoni bagwi tini BJP bodolo yapri senani nangkha. Tabuk norokno cherwi naisidi sabo kubui sabo tatal. Bureau Report, India 25 News. Khapangni India 25 News Channel nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok nai tongo sal brum brum no India 25 News Channel. Hinkhe phaidi tabuk Tripura hasteo tamo bwtwi bahai tamo wnglai tong thwngkwrwng bodolni phaising mokol kaiwi nailaiano ya kheba bwswk joratwi ligi lagai wngjak Tripura hasteni thwngkwrwng bodol. India 25 News Channel sana naima khe haisi na BJP na Tipra Motha na CPIM Congress kebono hamya sanani naimani kok ya. India 25 News Channel sana naima khe haisi sal kisa swkang puilani simi dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma tamni bagwi ha tei dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma Tipra Mothano yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Phiyaba kwbangmano neta kotor kotor hinjaknaino dal bidal bodol yakarwi BJP bodolo hapkha. Phiyaba mungsa Tripura hasteo Paritosh Debbarma bodol yakarwi BJP bodolo thangma hai wngma nukyakho waisa phano. Hwnkhai Paritosh Debbarma Tipra Motha yakarwi thangma bai kwbangma neta MLA MDC ni bwkhaktwi koktwma awimungrok nukjakha. Paritosh Debbarma le Tipra Mothani bwswk joratwi kotor kuchuk neta. Tamoni bagwi obo hai khe Tipra Motha bodol koktwma awina nangkha. Belaino swngmung kotor achaijak tongkosong lukurokni hao. Hinkhai tini Paritosh puilani simi ha tei dophano hamjagwi bubagra bai bakha tongwi tamoni achomsa nokha kilikya watwi wama hai khe Tipra Motha yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Tamo Paritosh Debbarma Tipra Motha party o achukthai rijakyani bagwi da obo hai khe yapri sekna tabuk BJP bodolo Paritosh Debbarma na achukthaini bagwi na rangni bagwi tamoni bagwi tini o yapri senani nangkha Paritosh Debbarma. Tei Tipra Motha bodolo puilani simi ha tei dophani bagwi samung khlai thani tamo khlaijakha phaidi hinkhai sawi malaiyano India 25 News Channel ni bwkhaktwi srai srai khe. Ao tabuk kok khe haisi tabukni jorao belai khe haste ha gwnangwi khugo khugo tei social media rogo belai khe salaijak tamo khe Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma. Kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni, kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni bagwi Tipra Motha yakha. Bubagrano dukha rikha Tiprasa no phalwi chakha Paritosh Debbarma hinwi. Kebo ba sao Paritosh Debbarma je kok samani thaisa phano tatal kwrwi. Kubui chachano Tipra Motha o kunu system kwrwi khano tamoni hinkhe bodol kaisa o walaima thakya, sejalaima thakplaiya. Tipra Motha tei bubagrano hamjakya wngwi thangya. O thokai dopha tei bubagrani mung phalwi chanai neta rokno Paritosh Debbarma nangmani phunugwino rikha. Tabuk kok khe haisi tongkosong lukurok kisa cherwi nailai siwano bobo kubui bobo tatal phaidi chini mangpili o. Chini 48 Koromsorani kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani bubagra bai chongjak warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma. Bo thangnai 2 din age Rabindra Shatabarshiki Bhavan Agartala go hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinoi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinwi bo thangkha. Kintu oro nungkha 920 je voter hinwi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak se nungkha BJP ni, emon mukhyamantri theke suru khai tini Bikash Debbarma, tribal welfare ni, chini mondol president Monu Solenka, MDC Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak chwng nungkha obo Koromsora, 48 Koromsora ni kono makhang soila. Obo pasapasi parsoborti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, mahai ni borok rok jonojati je Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro program o bo schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro wngkha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsarani Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kase kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha, thangjak bini loge koyekta dui gari totoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok wngkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kai samana nini Kondro Koloi, Koron Tripura hinwi tongo, ni Dhananjay Koloi songno, bo IPFT ni, bongni IPFT ebong BJP o tongmani se bo. Hingke obo kuno Tipra Mothani thangbai oro, keu attend khaijakya ba BJP o samil wngjakya. Obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agibo bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Motha founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kuno bono kuno tongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh, Bharat borsho, je kuno party o thangwi yapri romano. Kintu bo je samani system, Tipra Motha tongwi je system bo chajakliya. Bono baddo hoise bono dakar hoi bahorkha, bo maphaikha. Obo system patanai so. Chini party ni tak ponto Supremo Maharaja Bubagra tongo, President tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani party ni porikathamo wngkha central level bo se paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system wngya, system chaliya. Hingke bo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khasuksa Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe wngnai. Kintu bo Tipra Motha bo tongwi BJP thamani obo totally chini bai kuno ongo kwrwi oro. Chini Hinkhe norok nugwi mankhwna mangpili o swrai swrai khe tamo bobo hai bwtwi mangpili. Yang sanani thangkhe Paritosh Debbarma Tipra Motha tei Bubagrani bisingtwi Tipra dophani thansani kokno puilani simi satungno satung hinya, watino watwi hinya. Kasing bomol hai khe hadwlwi budwlwi chawi Tipra hasteo borok kisisa tongphuruni simi Bubagrano logi riwi phaio hinmani abole joto tongkosong lukurokno nukjak sijak. Paritosh Debbarmano baksa ticket lub dophani bagwi mungsa kaham khlaimani kwrwi hinwi salaima nugo baksa baksano. Phiyaba tongkosong lukurok ba swrai swraino nukmale Paritosh Debbarma Tipra Motha NGO songchaphuruni simi Tipra Motha Party ADC chongmarini bagwi thai thai kok pirwi tongphuru rogo bono mangno buino buino MDC swnamna bagwi thai thaio kok pirmani nugo bodolni bagwi se samung tango bini sakni bagwi ya ble. Thangnai ADC chongmarini salo Paritosh Debbarmani bupha bo thwimani koktwma bo joto tongkosong lukurok bebakno nukjak. Paritosh Debbarmano tabuk hamya sanai rokni bagwi Delhi o thanglaima jorao 48 Koromsora Assembly ni YTF President Niren Tripura tei bini bodolok Tiprasa koktwma thumnai rok bai kok banglai phuru bo chwng koktwma thumnai rok aphuru bo news khaitwi khaitwi wngmani chwng Tiprasa koktwma thumnai rok Paritosh bai kwrwngmani chwngno si mana khlaijao ble Bubagrani mukhang hamya wngano hwnwi. Phiya je thansano swbaina muchungya a borokni bagwi se hamya salaijak tabuk. Abo khe tabuk lukurokbo bujiwi nailaithai sabo tatal sabo kubui kok sawi tong. Je mungwi je kaisa social media o kwbangma viral wngwi tongo je nwng ni dolo Tipra Motha karwi je tabuk ni dolo bachana naimani abo jora tei kubui sir sai khwnarikhe kisa. Kubui kok abo. Sir, nwng tangwi Tipra Mothani tini khoroksa dophani bagwi samung tangnai hwnwi sinijaknai, tini tangwi haikhe Tipra Motha bachaya karwi tini ni dol bachanani nangkha, sir? Abono dophani bagwi uansugwino o step ma naharo. Karon khe oro emon ekta situation ground report o. Norok bo ground no phaiwi report nai mano. Candidate no twiwi candidate local nailaio, tai field ni borok no nailaio. Hwnkha hwnkhe tabuk je chini oro sobo bagwi tabuk officially kuno declare khaijak kho. Hwnkha khe puila na ek number to chwng officially babe party ni je systematic district committee theke block committee obdi kuno information chwng tabuk jora twi maya sabo candidate wngnai wngya. Hwnkha khe candidate rwna thangkha khe somoi bo kisa bepar, somoi ni bo bepar tongo, nini affidavit ready khainani. Hoito ba kebo internally khobor manwi de thik khai torkha bo to saimanya. Hakhe sir, tamni bagwi norok hapilai yang ma khlaikha abo public rok naio local. Chini oro candidate jodi local ni bisingo je kuno bekti jara samung tangnai ni bisingo wngkha khe chwng jara voter rok ba kormi rok no chwng control khainani chini thani khomota tongnai ba control khai mannai chwng. Hwnkha hwnkhe tabuk proshno khai jodi phatharni ba kebo siningjakya borok wngwi tongkha hwnkhe, voter no rom narwknani kisa somosya nangnai. Abo motamuti srai srai no nukjagwi tongo, aro Tipra Mothani wngwi kwplai wngnani khub kothin, mane paiya se wngnai ta. O karono o songothono rom narwknani thangkha hwnkhe, o aswk Tipra Mothani je songothon aswk oro tongmani, a voter no rom narwknani thangkha hwnkhe bikolpo chinta khainani baddo wngkha hai se. Taibo senior leader rok tongo, borok bai ang kwrwngo. Ang je jagao age Congress rajnitik dolo khai tongphuru, swrwngnani kaisa muchungma tongo ani thani. Ang bai okrarokni kok ma khwnao, jara swrwngnani muchungnai hwnkha khe bini senior okrarokni kok khwnai ma tongo. Hwnkha hwnkhe amo hai kheno ang onek swrwngkha. Swrwngwi ang kisa uansugwi tabuk ani bujima kha hai. Ang thanai Bidhan Sabha election o ang candidate wngkok khaikha. Already scrutiny rok wngbai no ang candidate declare rijakha. Hwnkhe a candidate riyani swkang chini senior most nationalist top leader. Bo ano, bono thangwi ang jukti swngkha. Khe bo ano sao, "Nwng amo hai khe jodi rinani khomata tongkha, hwnkhe nirdol hisabe nini dolni sakani hoite jeta sakhlaijakmano maniyawi, ba nini uklogo dol tong phano, nini uklogo supporter tong phano, nwng riwi candidate ribaimani, bachabaimani ulo twi sanani jodi nangkha hwnkhe abo bo nwng sahos tongna nangnai," hinwi ano phwrwngkha ta bo. Hwnkhe riya sani ang to joto ni thani, okrarok ni thani ang jukti nao, tai public jehetu dol ba, dol ni thani bo jukti manao, abo bektigoto, kebo buphani sompoti ya rajnitik, abo bektigoto dol joto wngkoknai abono. Khe a jora bo dol ani logi tongo. Yang tei babaisa bwkhak sanani thangkhe 48 Koromsora o lai thangnai chongbari phuru o Tipra Motha bodol khlaiwi no teisa Tipra Motha no naislejagwi Khairendra Reang Tipra Motha ni against o independent candidate riphuru chajakya abo system bo khlaiya hwnwi samarok nukmani Paritosh Debbarma no ba bini bagwi ticket sanmani rok nukya le tabuk Khairendra Reang ni kwtal khe khuk khengthani o bo obo srai srai wngkha je aphuru o bo Tipra Motha ni against o independent candidate rimani bini senior leader rokni jukti bai se rio hwnwi aro kwbangma bujithai tongo sabo o senior leader. Tangwi bubagrano puito kwrwi wngjagwi Khairendra Reang no independent candidate swnam khna. Aro joto lukurokni kwbangma uansukthai tongo. Paritosh Debbarma no le dopha kaisa o, bodol kaisa o, abo hai hoda bai hodani choba khlaima nukya kho. Aro kaisa kok bujithai. Aro India 25 News Channel kunu hodano bwkha phnangna bagwi eba chaya swnamna bagwi samani ya. Kok khe hai se a jorao borok kok silchakha EM Komol Koloi, Tipra Mothani EM, Tripura Hoda Okra Narang Birendra Kishore Tripura no Bubagrani Hosma Bujon pandao kok kisa sariya hwnwi se choba khlaikha. Abo India 25 News Channel khuk baithang samani ya. Lukurok nai naidi o mangpili o srai srai khe. Narang Birendra Tripura no map ma sanai. Sak nangya mane tate Komol Koloi se nakar ma sanai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo. Mani kukudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripura no chini EM Komol Koloi je saknaiya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hoktuisani lukurok kha dulaijak, tei oboni bai tini kha dumung leri rally chwng rak khwlaikha. Hinkhe norok nugwi mankhana srai srai khe bwswk jora twi tatal ya khe kubui chini o mangpili o. Tabuk uansukthai kok khe hai se Paritosh Debbarma Tipra Mothani founder member bono kok sariya sak nangya khuk nangya khlaijago hwnwi kha nangmani kok saphuru khe bini bwkha kusu lachiya leader rok obo haiya bwkha lokna nango salaikha. Phiyaba Tripura somajni ojma no Komol Koloi kok kisa sario hwnwi se bodol kaisani dopha kaisani borokni bagwi choba khlaiwi mano hinkhe abo bobo hai bodol bobo hai thansa. Tei kaisa nangkukmani uansukjaknai kok Komol Koloi borokni narokno sak nangya kok kisa sario hinphano pandale saboni. A panda wngkha Bubagrani Bhasma Pujon. O kokno to Bubagra baino salai mankhamu. Nok kaisa dopha kaisani borok ba nogono salai mankhamu. Borok dopha kaisao choba khaina swkang Bubagrano sada saka. Phiyaba sana thangkhe Bubagrani panda twtwisi lachi rimani dopha kaisao Bubagrano lachimung rimani kwlaiya da? Norokno wansugwi naidi, tabuk bwswk jora tei wansuk thai kwbangma achaijak tabuk aborok bebakno cherwi naikhe. Obo hai hinkhe Paritosh Debbarmani je statement o khnamani mungsa tatal kwrwi haikheno ma tongo India 25 News channel ni bwkhak tile. System chaya dopha kaisao motha kaisao kwtha laimung kwrwi hinmani kokno kubui da wngkhwna Paritosh Debbarma samani kok. Tabuk sumung kotor lukurokni bwkhao laithangnai jorani kokno wansugwi nugwi phaimani tabuk Paritosh Debbarma kaisa bodolo hanang pinang khlaijagwi tal ba tal dok bisi kaisa khlaijakma yagulo bodol swlaimani le tamo chaya wngkha. Sudu aswk simiya bodol kaisao tongwi Bubagrani logi himbwi ha tei dophani bagwi saka saka khe tokha thaichumo hai lukurokni bwskango. Yang panda paiwi chuwak nwng nwngwi Raj poribar dikkar, dikkar, dikkar hinwi chirgwi tongphano mungsa bodolni raida bojakya hinkai bwswk joratwi mani laimani kwlaikha Tipra Motha bodolo. Abo India 25 News channel swnamwi samani kokya. Lukurok norokbo khwnawi naidi Tipra Motha bodolni 48 Koromsora YTF Binondo Tripurani khuktwino srai srai khe Raj poribarno dikkar, dikkar, dikkar hinmani mangpili. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso ni tamo la. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso ni tamo la. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso ni tamo la. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Tabuk norokno khwnawi mankhwna bwswk joratwi maniwi tong Bubagrano. Phiyaba obo hai borok khe kaham yang sapung hopung kha tei dophani bagwi samung tangwi Paritosh Debbarma khe batpar seatni lub rangni lub Tiprasano phalwi chakha hwnwi sawi tongo. Obo hai masa maknwi kami amchaini neta petuwa hinjaknairok. Tabuk lukurokno wansugwi naisidi sabo kaham sabo hamya. Paritosh Debbarma rangni seatni lub bai de thangmani kwlai khwna ya khe tamoni bagwi tini Bubagrano puilani simi logi riwi tongmani yagulo tamoni bagwi tini BJP bodolo yapri senani nangkha. Tabuk norokno cherwi naisidi sabo kubui sabo tatal. Bureau Report, India 25 News. Khapangni India 25 News Channel nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok nai tongo sal brum brum no India 25 News Channel. Hinkhe phaidi tabuk Tripura hasteo tamo bwtwi bahai tamo wnglai tong thwngkwrwng bodolni phaising mokol kaiwi nailaiano ya kheba bwswk joratwi ligi lagai wngjak Tripura hasteni thwngkwrwng bodol. India 25 News Channel sana naima khe haisi na BJP na Tipra Motha na CPIM Congress kebono hamya sanani naimani kok ya. India 25 News Channel sana naima khe haisi sal kisa swkang puilani simi dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma tamni bagwi ha tei dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma Tipra Mothano yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Phiyaba kwbangmano neta kotor kotor hinjaknaino dal bidal bodol yakarwi BJP bodolo hapkha. Phiyaba mungsa Tipra hasteo Paritosh Debbarma bodol yakarwi BJP bodolo thangma hai wngma nukyakho waisa phano. Hwnkai Paritosh Debbarma Tipra Motha motha yakarwi thangma bai kwbangma neta MLA MDC ni bwkhaktwi koktwma awimungrok nukjakha. Paritosh Debbarma le Tipra Mothani bwswk joratwi kotor kuchuk neta. Tamoni bagwi obo hai khe Tipra Motha bodol koktwma awina nangkha. Belaino swngmung kotor achaijak tongkosong lukurokni thao. Hinkhai tini Paritosh puilani simi ha tei dophano hamjagwi bubagra bai bakha tongwi tamoni achomsa nokha kilikya watwi wama hai khe Tipra Motha yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Tamo Paritosh Debbarma Tipra Motha party o achukthai rijakyani bagwi da obo hai khe yapri sekna tabuk BJP bodolo Paritosh Debbarma na achukthaini bagwi na rangni bagwi tamoni bagwi tini o yapri senani nangkha Paritosh Debbarma. Tei Tipra Motha bodolo puilani simi ha tei dophani bagwi samung khlai thani tamo khlaijakha phaidi hinkhai sawi malaiyano India 25 News channel ni bwkhaktwi srai srai khe. Ao tabuk kok khe haisi tabukni jorao belai khe haste ha gwnangwi khugo khugo tei social media rogo belai khe salaijak tamo khe Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma. Kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni, kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rang ni ticket ni bagwi Tipra Motha yakha. Bubagra no dukha rikha Tiprasa no phalwi chakha Paritosh Debbarma hinwi. Kebo ba sao Paritosh Debbarma je kok samani thaisa phano tatal kwrwi. Kubui chachano Tipra Motha o kunu system kwrwi khano tamoni hinkhe bodol kaisa o walaima thakya, sejalaima thakplaiya. Tipra Motha tei bubagra no hamjakya wngwi thangya. O thokai dopha tei bubagra ni mung phalwi chanai neta rokno Paritosh Debbarma nangmani phunugwi no rikha. Tabuk kok khe haisi tongkosong lukurok kisa cherwi nailai siwano bobo kubui bobo tatal phaidi chini mangpili o. Chini 48 Koromkhorani kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani bubagra bai chongjak warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma. Bo thangnai 2 din age Rabindra Shatabarshiki Bhavan Agartala go hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinoi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinwi bo thangkha. Kintu oro nukha 920 je voter hinwi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak chwng nukha BJP ni, emon mukhyamantri theke suru khai tini Bikash Debbarma, tribal welfare ni, chini mondol president Monu Solengta, MDC Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak chwng nukha obo Koromsora, 48 Koromsora ni kono makhang soila. Obo pasapasi parshobyorti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, mahai ni borok rok jonojati je, Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro program o bok schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro nukha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsora ni Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kase kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha. Thangjak bini loge koyekta dui gari totoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok wngkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kai samana nini Kondro Koloi, Koron Tripura hinwi tongo, nini Dhananjay Koloi songno, bo IPFT ni, bongni IPFT ebong BJP o tongmani sato. Hingke obo kuno Tipra Mothani thangbai oro, keu attend khaijakya ba BJP o samil wngjakya. Obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agio bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Motha founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kuno bono kuno tongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh, Bharatborsho, je kuno party o thangwi yapri romano. Kintu bo je samani system, Tipra Motha tongwi je system bo chajakliya. Bono baddo hoise bono daka rwi bahorkha, bo maphaikha. Obo system paltanai sobo. Chini party ni tak ponto supremo Maharaja Bubagra tongo, president tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani party ni porikathamo wngkha central level box se paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system wngya, system chaliya. Hingke bo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khasuksa Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe wngnai. Kintu bo Tipra Motha bo tongwi BJP thamani obo totally chini bai kuno ongo kwrwi oro chini. Hinkhe norok nugwi mankhwna mangpili o swrai swrai khe tamo bobo hai bwtwi mangpili. Yang sanani thangkhe Paritosh Debbarma Tipra Motha tei Bubagrani bisingtwi Tipra dophani thansani kokno puilani simi satungno satung hinya, watino watwi hinya. Kasing bomol hai khe hadwlwi budwlwi chawi Tipra hasteo borok kisisa tongphuruni simi Bubagrano logi riwi phaio hinmani abole joto tongkosong lukurokno nukjak sijak. Paritosh Debbarmano baksa ticket lub dophani bagwi mungsa kaham khlaimani kwrwi hinwi salaima nugo baksa baksano. Phiyaba tongkosong lukurok ba swrai swraino nukmale Paritosh Debbarma Tipra Motha NGO songchaphuruni simi Tipra Motha Party ADC chongmarini bagwi thai thai kok pirwi tongphuru rogo bono mangno buino buino MDC swnamna bagwi thai thaio kok pirmani nugo, bodolni bagwi se samung tango bini sakni bagwi ya ble. Thangnai ADC chongmarini salo Paritosh Debbarmani bupha bo thwimani koktwma bo joto tongkosong lukurok bebakno nukjak. Paritosh Debbarmano tabuk hamya sanai rokni bagwi Delhi o thanglaima jorao 48 Koromsora Assembly ni YTF President Niren Tripura tei bini bodolok Tiprasa koktwma thumnai rok bai kok banglai phuru bo chwng koktwma thumnai rok aphuru bo news khaitwi khaitwi wngmani chwng Tiprasa koktwma thumnai rok Paritosh bai kwrwngmani chwngno si mana khlaijao ble Bubagrani mwkhang hamya wngano hwnwi. Phiya je thansano swbaina muchungya a borokni bagwi se hamya salaijak tabuk. Abo khe tabuk lukurokbo bujiwi nailaithai sabo tatal sabo kubui kok sawi tong. Je mungwi je kaisa social media o kwbangma viral wngwi tongo je nwng ni dolo Tipra Motha karwi je tabuk ni dolo bachana naimani abo jora tei kubui sir sai khwnarikhe kisa. Kubui kok abo. Sir, nwng tangwi Tipra Mothani tini khoroksa dophani bagwi samung tangnai hini sinijaknai tini tangwi haikhe Tipra Motha bachaya karwi tini ni dol bachanani nangkha sir? Abono dophani bagwi uansugwino o step ma naharo. Karon khe oro emon ekta situation ground report o. Norok bo ground no phaiwi report nai mano. Candidate no twiwi candidate local nailaio, tai field ni borok no nailaio. Hwnkha hwnkhe tabuk je chini oro sobo bagwi tabuk officially kuno declare khaijak kho. Hwnkha khe puila na ek number to chwng officially babe party ni je systematic district committee theke block committee obdi kuno information chwng tabuk jora twi maya sabo candidate wngnai wngya. Hwnkha khe candidate rwna thangkha khe somoi bo kisa bepar, somoi ni bo bepar tongo, nini affidavit affidavit khainani hoito ba kebo internally khobor manwi de thik khai torkha bo to saimanya. Hakhe tamni bagwi norok hapilai yang ma khlaikha abo public rok naio local. Chini oro candidate jodi local ni bisingo je kuno bekti jara samung tangnai ni bisingo wngkha khe chwng jara voter rok ba kormi rok no chwng control khainani chini thani khomota tongnai ba control khai mannai chwng. Hwnkha hwnkhe tabuk proshno khai jodi phatharni ba kebo siningjakya borok wngwi tongkha hwnkhe, voter rokno romna rwknani kisa somosya nangnai. Abo motamuti serai serai no nukjagwi tongo, aro Tipra Mothani wngwi kwplai wngnani khub kothin, mane paiya se wngnai ta. O karono o songothono romna rwknani thangkha hwnkhe, o aswk Tipra Mothani je songothon aswk oro tongmani, a voter rokno romna rwknani thangkha hwnkhe bikolpo chinta khainani baddo wngkha hai se. Taibo senior leader rok tongo, borok bai ang kwrwngo. Ang je jagao age Congress rajnitik dolo khai tongphuru, swrwngnani kaisa muchungma tongo ani thani. Ang bai okrarokni kok ma khwnao, jara swrwngnani muchungnai hwnkha khe bini senior okrarokni kok khwnai ma tongo. Hwnkha hwnkhe amo hai kheno ang onek swrwngkha. Swrwngwi ang kisa uansugwi tabuk ani bujima kha hai. Ang thanai Bidhan Sabha election o ang candidate wngkok khaikha. Already scrutiny rok wngbai no ang candidate declare rijakha. Hwnkhe a candidate riya ni swkang chini senior most nationalist top leader. Bo ano, bono thangwi ang jukti swngkha. Khe bo ano sao, "Nwng amo hai khe jodi rinani khomota tongkha, hwnkhe nirdol hisabe nini dolni sakani hoite jeta sakhlaijakmano maniyawi, ba nini uklogo dol tong phano, nini uklogo supporter tong phano, nwng riwi candidate ribaimani, bachabaimani ulo twi sanani jodi nangkha hwnkhe abo bo nwng sahos tongna nangnai," hinwi ano phwrwngkha ta bo. Hwnkhe riya sani ang to joto thani, okrarok thani ang jukti nao. tai public jehetu dol ba, dol ni thani bo jukti manao, abo bektigoto, kebo buphani sompoti ya rajnitik, abo bektigoto dol joto wngkoknai abono. Kha a jora bo dol ani logi tongo. Yang tei babaisa bwkhak sanani thangkhe 48 Koromsora o lai thangnai chongbari phuru o Tipra Motha bodol khlaiwi no teisa Tipra Motha no naislejagwi Khairendra Reang Tipra Motha ni against o independent candidate riphuru chajakya abo system bo khlaiya hwnwi samarok nukmani Paritosh Debbarma no ba bini bagwi ticket sanmani rok nukya le tabuk Khairendra Reang ni kwtal khe khuk khengthani o bo obo srai srai wngkha je aphuru o bo Tipra Motha ni against o independent candidate rimani bini senior leader rokni jukti bai se rio hwnwi aro kwbangma bujithai tongo sabo o senior leader. Tangwi bubagrano puito kwrwi wngjagwi Khairendra Reang no independent candidate swnam khna. Aro joto lukurokni kwbangma uansukthai tongo. Paritosh Debbarma no le dopha kaisa o bodol kaisa o abo hai hoda bai hodani choba khlaima nukya kho. Aro kaisa kok bujithai. Aro India 25 News Channel kunu hodano bwkha phnangna bagwi eba chaya swnamna bagwi samani ya. Kok khe haisi a jorao borok kok siljakha EM Komol Koloi, Tipra Mothani EM, Tripura Hoda Okra Naran Birendra Kishore Tripura no Bubagrani Hosma Bujon pandao kok kisa sariya hwnwi se choba khlaikha. Abo India 25 News Channel khuk baithang samani ya. Lukurok nai naidi o mangpili o srai srai khe. Naran Birendra Tripura no map ma sanai. Sak nang yang mane tate Komol Koloi se nakar ma sanai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo de Tripura dophani choba chole nai. Chole nai, chole nai. Sara Tripura rajyo. Manikukudo chini borom gwnang Naran Birendra Tripura no chini EM Komol Koloi je saknaiya wngmani eba hanang pinang khaimani, obono twi chwng tini Hoktuisani lukurok kha dulaijak, tei oboni bagwi tini kha dumung leri rally chwng rak khwlaikha. Hinkhe norok nugwi mankhwna swrai swrai khe bwswk jora twi tatal ya khe kubui chini o mangpili o. Tabuk uansukthai kok khe haisi Paritosh Debbarma Tipra Mothani founder member bono kok sariya sak nangya khuk nangya khlaijago hwnwi kha nangmani kok saphuru khe bini bwkha kusu lachiya leader rok obo haiya bwkha lokna nango salaikha. Phiyaba Tripura somajni ojma no Komol Koloi kok kisa sario hwnwi se bodol kaisani dopha kaisani borokni bagwi choba khlaiwi mano hinkhe abo bobo hai bodol bobo hai thansa. Tei kaisa nangkukmani uansukjaknai kok Komol Koloi borokni narokno sak nangya kok kisa sario hinphano pandale saboni. A panda wngkha Bubagrani Hosma Bujon. O kokno to Bubagra baino salai mankhamu. Nok kaisa dopha kaisani borok ba nogono salai mankhamu. Borok dopha kaisao choba khaina swkang Bubagrano sada saka. Phiyaba sana thangkhe Bubagrani panda twtwisi lachi rimani dopha kaisao Bubagrano lachimung rimani kwlaiya da? Norokno uansugwi naidi tabuk bwswk jora tei uansukthai kwbangma achaijak tabuk aborok bebakno cherwi naikhe. Obo hai hinkhe Paritosh Debbarmani je statement o khnamani mungsa tatal kwrwi haikheno ma tongo India 25 News Channel ni bwkhak tile. System chaya dopha kaisao motha kaisao kwtha laimung kwrwi hinmani kokno kubui da wngkhwna Paritosh Debbarma samani kok. Tabuk sumung kotor lukurokni bwkhao lai thangnai jorani kokno uansugwi nugwi phaimani tabuk Paritosh Debbarma kaisa bodolo hanang pinang khlaijagwi tal ba tal dok bisi kaisa khlaijakma yagulo bodol swlaimani le tamo chaya wngkha. Sudu aswk simiya bodol kaisao tongwi Bubagrani logi himbwi ha tei dophani bagwi saka saka khe tokha thaichumo hai lukurokni bwskango. Yang panda paiwi chuwak nwng nwngwi Raj poribar dikkar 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 hinwi chirgwi tongphano mungsa bodolni raida bojakya hinkai bwswk jora twi mani laimani kwlaikha Tipra Motha bodolo. Abo India 25 News Channel swnamwi samani kokya. Lukurok norokbo khwnawi naidi Tipra Motha bodolni 48 Koromsora YTF Binondo Tripurani khuktwino srai srai khe Raj poribarno dikkar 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 hinmani mangpili. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso ni tamo la. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, faltu. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso ni tamo la. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Rajbongso bai dikkar. Dikkar, faltu. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Rajbongso. Tamo ko Rajbongso ni tangla. Ha? Tamo Rajbongso. Dikkar. Bongso bai dikkar. Dikkar, dikkar. Rajbongso mane faltu, pura faltu. Rajbongso pura faltu. Tabuk norokno khwnawi mankhwna bwswk jora twi maniwi tong bubagrano. Phiyaba obo hai borok khe kaham yang sapung hopung kha tei dophani bagwi samung tangwi Paritosh Debbarma khe batpar seat ni lub rangni lub Tiprasano phalwi chakha hwnwi sawi tongo. Obo hai masa maknwi kami amchaini neta petuwa hinjaknairok. Tabuk lukurokno wansugwi naisidi sabo kaham sabo hamya. Paritosh Debbarma rangni seat ni lub bai de thangmani kwlai khwna ya khe tamoni bagwi tini bubagrano puilani simi logi riwi tongmani yagulo tamoni bagwi tini BJP bodolo yapri senani nangkha. Tabuk norokno cherwi naisidi sabo kubui sabo tatal. Bureau Report, India 25 News. Khapangni India 25 News Channel nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok nai tongo salbrum brum no India 25 News Channel. Hinkhe phaidi tabuk Tripura hasteo tamo bwtwi bahai tamo wnglai tong thwngkwrwng bodolni phaising mokol kaiwi nailaiyanu yakheba bwswk joratwi ligi lagai wngjak Tripura hasteni thwngkwrwng bodol. India 25 News Channel sana naima khe haisi na BJP na Tipra Motha na CPIM Congress kebono hamya sanani naimani kok ya. India 25 News Channel sana naima khe haisi sal kisa swkang puilani simi dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma tamni bagwi ha tei dophano hamjagwi bubagrano logi riwi tongnai Paritosh Debbarma Tipra Mothano yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Phiyaba kwbangmano neta kotor kotor hinjaknaino dal bidal bodol yakarwi BJP bodolo hapkha. Phiyaba mungsa Tipra hasteo Paritosh Debbarma bodol yakarwi BJP bodolo thangma hai wngma nukyakho waisa phano. Hwnkai Paritosh Debbarma Tipra Motha yakarwi thangma bai kwbangma neta MLA MDC ni bwkhaktwi koktwma awimungrok nukjakha. Paritosh Debbarma le Tipra Mothani bwswk joratwi kotor kuchuk neta. Tamoni bagwi obo hai khe Tipra Motha bodol koktwma awina nangkha. Belaino swngmung kotor achaijak tongkosong lukurokni hao. Hinkai tini Paritosh puilani simi ha tei dophano hamjagwi bubagra bai bakha tongwi tamoni achomsa nokha kilikya watwi wama hai khe Tipra Motha yakarwi BJP bodolo yapri senani nangkha. Tamo Paritosh Debbarma Tipra Motha party o achukthai rijakyani bagwi da obo hai khe yapri sekna tabuk BJP bodolo Paritosh Debbarma na achukthaini bagwi na rangni bagwi tamoni bagwi tini o yapri senani nangkha Paritosh Debbarma tei Tipra Motha bodolo puilani simi ha tei dophani bagwi samung khlai thani tamo khlaijakha phaidi hinkai sawi malaiyano India 25 News Channel ni bwkhaktwi srai srai khe. Ao tabuk kok khe haisi tabukni jorao belai khe haste ha gwnangwi khugo khugo tei social media rogo belai khe salaijak tamo khe Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma, Paritosh Debbarma. Kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rangni ticket ni, kebo ba sao Paritosh Debbarma batpar thokai seat ni rangni ticket ni bagwi Tipra Motha yakha. Bubagrano dhukka rikha Tiprasa no phalwi chakha Paritosh Debbarma hinwi. Kebo ba sao Paritosh Debbarma je kok samani thaisa phano tatal kwrwi. Kubui chachano Tipra Motha o kunu system kwrwi khano tamoni hinkhe bodol kaisa o walaima thakya, sejalaima thakplaiya. Tipra Motha tei bubagrano hamjakya wngwi thangya. O thokai dopha tei bubagrani mung phalwi chanai neta rokno Paritosh Debbarma nangmani phunugwino rikha. Tabuk kok khe haisi tongkosong lukurok kisa cherwi nailai siwano bobo kubui bobo tatal phaidi chini mangpili o. Chini 48 Koromchorani kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani Bubagra bai chongjak warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma bo thangnai 2 din age Rabindra Shatobarshiki Bhavan Agartala go hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinoi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinwi bo thangkha. Kintu oro nungkha 920 je voter hinwi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak se nungkha BJP ni, jemon mukhyamantri theke shuru kore tini Bikash Debbarma, tribal welfare ni, chini mondol president Monu Solengka MDC, Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak, chwng nungkha obo Koromsora, 48 Koromsorani kuno makhang soila. Obo pasapasi parsoborti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, mahai ni borok rok jonojati je, Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro o program o bok schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro nungkha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsorani Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kase kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha. Thangjak bini loge koyekta, dui gari totoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok wngkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kaisa samana nini Kontho Koloi, Koron Tripura hinwi tongmani Dhananjay Koloi songno, bo IPFT ni, bongni IPFT abo BJP o tongmani se bo. Hingke obo kuno Tipra Mothani thangbai oro keu attend khaijakya ba o BJP o samil wngjakya. Obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agibo bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Motha founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kuno bono kuno tongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh, Bharatborsho, je kuno party o thangwi yapri romano. Kintu bo je samani system, Tipra Motha tongwi je system bo chajakliya. Bono baddo hoije bono dakar oi bahorkha, bo maphaikha. Obo system patanai sobo. Chini party ni takponto Supremo Maharaja Bubagra tongo, President tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani party ni porikathamo wngkha central level box paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system wngya, system chaliya. Hingke bo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khasuksa Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe wngnai. Kintu bo Tipra Motha bo tongwi BJP thamani obo totally chini bai kuno ongo kwrwi oro. Chini Hinkhe norok nugwi mankhwna mangpili o swrai swrai khe tamo bobo hai bwtwi mangpili. Yang sanani thangkhe Paritosh Debbarma Tipra Motha tei Bubagrani bisingtwi Tipra dophani thansani kokno puilani simi satungno satung hinya, watwino watwi hinya. Kasing bomol hai khe hadwlwi budwlwi chawi Tipra hasteo borok kisisa tongphuruni simi Bubagrano logi riwi phaio hinmani abole joto tongkosong lukurokno nukjak sijak. Paritosh Debbarmano baksa ticket lub dophani bagwi mungsa kaham khlaimani kwrwi hinwi salaima nugo baksa baksano. Phiyaba tongkosong lukurok ba swrai swraino nukmale Paritosh Debbarma Tipra Motha NGO songchaphuruni simi Tipra Motha Party ADC chongmarini bagwi thai thai kok pirwi tongphuru rogo bono mangno buino MDC swnamna bagwi thai thaio kok pirmani nugo bodolni bagwi se samung tango bini sakni bagwi ya ble. Thangnai ADC chongmarini salo Paritosh Debbarmani bupha bo thwimani koktwma bo joto tongkosong lukurok bebakno nukjak. Paritosh Debbarmano tabuk hamya sanai rokni bagwi Delhi o thanglaima jorao 48 Koromsora Assembly ni YTF President Niren Tripura tei bini bodolok Tiprasa koktwma thumnai rok bai kok banglai phuru chwng koktwma thumnai rok aphuru bo news khaitwi khaitwi wngmani chwng Tiprasa koktwma thumnai rok Paritosh bai kwrwngmani chwngno si mana khlaijao ble Bubagrani mwkhang hamya wngano hwnwi. Phiya je thansano swbaina muchungya a borokni bagwi se hamya salaijak tabuk. Abo khe tabuk lukurok bo bujiwi nailaithai sabo tatal sabo kubui kok sawi tong. Je mungwi je kaisa social media o kwbangma viral wngwi tongo je nwng ni dolo Tipra Motha karwi je tabuk ni dolo bachana naimani abo jora twi kubui sir sai khwnarikhe kisa. Kubui kok abo. Sir, nwng tangwi Tipra Mothani tini khoroksa dophani bagwi samung tangnai hini sinijaknai tini tangwi haikhe Tipra Motha bachaya karwi tini ni dol bachanani nangkha sir. Abono dophani bagwi uansugwino o step mana haro. Karon khe oro emon ekta situation ground report o. Norok bo ground no phaiwi report nai mano. Candidate no twiwi candidate local nailaio, tai field ni borok no nailaio. Hwnkha hwnkhe tabuk je chini oro sobo bagwi tabuk officially kuno declare khaijak kho. Hwnkha khe puila na ek number to chwng officially babe party ni je systematic district committee theke block committee obdi kuno information chwng tabuk joratwi maya sabo candidate wngnai wngya. Hwnkha khe candidate rwna thangkha khe somoi bo kisa bepar, somoi ni bo bepar tongo nini affidavit affidavit khainani hoito ba kebo internally khobor manwi de thik khai torkha bo to saimanya. Hakhe sir, tamni bagwi norok hapilaiya wngma kwlaikha abo, public rok naio local. Chini oro candidate jodi local ni bisingo je kuno bekti jara samung tangnai ni bisingo wngkha hwnkhe chwng jara voter rok ba kormi rokno chwng control khainani chini thani khomota tongnai ba control khai mannai chwng. Wngkha hwnkhe tabuk proshno khai jodi phatharni ba kebo siningjakya borok wngwi tongkha hwnkhe, voter rokno romna rwknani kisa somosya nangnai. Abo motamuti srai srai no nukjagwi tongo, aro Tipra Mothani wngwi kwplai wngnani khub kothin, mane paiya se wngnai ta. O karono o songothono romna rwknani thangkha hwnkhe, o aswk Tipra Mothani je songothon aswk oro tongmani, a voter rokno romna rwknani thangkha hwnkhe, bikolpo chinta khainani baddo wngkha hai se. Taibo senior leader rok tongo, borok bai ang kwrwngo. Ang je jagao age Congress rajniti dolo khai tongphuru, swrwngnani kaisa muchungma tongo ani thani. Ang bai okra rokni kok ma khnao, jara swrwngnani muchungnai wngkha khe bini senior okra rokni kok khnai ma tongo. Wngkha khe ama hai kheno ang onek swrwngkha, swrwngwi ang kisa uansugwi tabuk ani bujima kha hai. Ang thanai Bidhan Sabha election o ang candidate wngkha khaikha. Already scrutiny rok wngbai no ang candidate declare rijak kha. Wngkhai a candidate riya kho, riya ni swkang chini senior most nationalist top leader. Bo ano, bono thangwi ang jukti swngkha. Khe bo ano sao, nwng ama hai khe jodi rinani khomata tongkha, hwnkhe nirdol hisabe nini dolni sakani hoite jeta sakhlaijak manno mani yaui, ba nini uklogo dol tong phano, nini uklogo supporter tong phano, nwng riui candidate ribai mani, bachabai mani ulo twi sanani jodi nangkha hwnkhe abo bo nwng sahos tongna nangnai hinwi ano phwrwngkha ta bo. Hwnkhe riya sani ang to joto ni thani okra rok ni thani ang jukti nao, tai public jehetu dol ba, dol ni thani bo jukti manao, abo bektigoto kebo buphani sompoti ya rajnitik, abo bektigoto dol joto wngkoknai abono kha a jora bo dol ani logi tongo. Yang tei babaisa bwkhak sanani thangkhe 48.